nocturne. On a des jours faits d'ombre et de mélancolie, et d'inexprimables dégoûts, où le cœur se répète du passé qu'on oublie, comme d'un fruit perdu dont on garde le goût. Un sang vif et fiévreux vous bat contre les tempes, comme une mère sur des galets. On trouve en son cœur à peine quelques lampes. C'est la chambre funèbre où sont clos les volets. C'est la chambre où, dans l'ombre, en mystique toilette, dorment tous nos espoirs brisés, gardant sur le rigide aspect de leur squelette la forme et le parfum de nos anciens baisers. On a de ces jours noirs où l'on reprend la route qu'on avait suivie au printemps, quand les rameaux fleuris s'arrondissaient en voûte et que le vieux soleil riait à nos 20 ans. Les buissons sont moins verts, les brises sont plus fraîches, les lointains moins ensoleillés. Et comme l'arbre voit danser ses feuilles sèches, le cœur voit tournoyer ses rêves effeuillés. On doute, on prend pitié des extases anciennes, quand on priait à deux genoux, dans l'église où flottaient les voix musiciennes, des enfants du lutrin au profil blond et doux. On rêve des amours naïfs de cousine, des mains chaudes qu'on se pressait, quand elle s'asseyait à la place voisine, montrant deux seins de neige au fond de son corset. On revit ces matins de jeunesse et de fièvre, où, tenant une femme au bras, on se sentait frémir des ailes sur les lèvres pour dire de doux mots qu'on ne comprenait pas. On songe au calme exquis du foyer, à sa mère, blanche dans un grand fauteuil noir, au temps où l'on n'avait pas vu fuir la chimère, comme une lampe errante aux vitres d'un manoir. Quand on venait le soir lire et causer près d'elle, étendre son front à sa main, pour qu'elle s'y posât avec un doux bruit d'ailes, et vous fit retrouver l'espoir du lendemain. On reprend peu à peu les lointaines années, dont on s'en souvient à moitié, et l'on cherche un parfum ces roses fanées, qu'on aurait dû jeter loin de soi sans pitié. Oh, les rêves d'amour, oh, les rêves de gloire, des briques apportent le reflux. Tu te tais à jamais, double clavier d'ivoire, quand la jeunesse aux doigts légers n'y touche plus. Puis on a tout à coup des soubresauts farouches, et l'on est pris d'un tel ennui, qu'on voudrait que la mort glaçât toutes les bouches, et fermât tous les yeux dans une immense nuit. Voyant les cœurs si faux et les âmes si viles, on voudrait, fuyant pour jamais, loin des clameurs, loin des trahisons, loin des villes, vivre à voir les oiseaux passer sur les sommets. On voudrait la siffler, la comédie humaine, qui brusquement s'en retirer, voyant que chacun porte un masque et se démène pour vivre, sans songer que vivre c'est pleurer. On voudrait se coucher, l'été, lorsque tout brille, dans un calme petit caveau, où les parents viendraient remplacer sur la grille les vieux bouquets par un bouquet nouveau. On voudrait soudain déployer sa tunique, au vent, dans les lointains rougis, et chevaucher avec le géant satanique, pour vivre, nouveau Faust, sa nuit de Walpurgis. On voudrait soudain déployer sa tunique, au vent, dans les lointains rougis, et chevaucher avec le géant satanique, pour vivre, nouveau Faust, sa nuit de Walpurgis. Et se gorger de vin, et se gorger de viande, sous la clarté des torses nus, qui s'entremêleraient, ainsi que des guirlandes, pour vous faire mourir en spasmes inconnus. Mais après ces accès de spleen et de colère, l'homme se résigne et s'unit à ce mystérieux calme crépusculaire de l'oubli qui commence et du jour qui finit. On dirait d'un condor aux allures hautaines, dans sa cage aux trilles tordue, qui rêve par moments des montagnes lointaines et voudrait s'envoler dans les vents.
éperdu. Il ouvre alors ses deux ailes, se met en garde et se débat dans sa prison. Mais, vaincu par la lutte, il se calme et regarde le grand soleil qui tombe au bout de l'horizon.